Also sche stuess vurdar la scola da skis, lu mass jeu buc sin quell'aura cheu. Das wird vielmehr so angesehen, ja, ja, ich mache das so ein bisschen in den Ferien. Là va schon ich schon boah, okay, quei schon pli grev giu ciao. Quels cuolms, quei dat quei ei creativitad senza fin. Chi che va sin pista enconuscha els, ils scolasts e las scolastas da skis. Cun lur jaccas vezzan tuts o medem. Mo chi ein quellas persunas veramein? E tgi drovi per esser responsabels per affons sin skis? Mintga di va da tut aura. Jeu less saver tgei che quei job munta veramein e fetschel perquei in deep dive duront in'jamna cun dus scolasts e duas scolastas da skis. Ah, easy. Quei tut buc in nausch. In tec scola da skis sai jeu mintgin dar. Ni? Exact quei lai anflau en miu clic. Miu emprem di visetel el runal d'affons sils Sax a Mustér. Jeu enconuschel il territori alla scola da skis. E jeu hai giu dau cheu scola da skis duront miu temps da studi. Hoi, du Ja, freit, sehr freit. Lena ei Jenny Vons e stat a Wädenswil. Ella dat per l'emprema ga scola da skis. E quei è la patria da ses geniturs. La damaun avon che la lecziun va liber dat per tuts un trenament cun ina massa tips e trics. Lena ei ina da 110 scolastas e scolasts da skis che dat in quest unviern scola da skis a Mustér. Denter gimnasi e studi ei Lena sedecidida per ina pintga aventura. Uschè van co ch'eu m'he fat bewerben war mai propi uschè cha oh, io less uschè ed uschè, es war einfach schon adina chi va mega bugen cun skis ed ch'eu less quei far sco far nix che va adina tuchau che ch'eu less quei gnanca far. Eu crei eu ha schon tuchau che jeu ch'jeu anfla io so u bunas u coolas persunas anflau ed u bien cun quellas ed e va jetzt in tic tema. Ch'jeu ja ch'jeu sun einfach adina persula a chesa ed vegn einfach luvrà avon sienter puspè ed jetzt sun schon schon happy. Il plaz da lavur da Lena ei denter auter el Snowliland, il pli bass livel per affons. Ella ei part d'in team da treis scolastas da skis cun siat affons denter treis e quater onns. Okay, wir machen jetzt das Aufwärmspiel, damit ihr ein bisschen warm bekommt. Hast das schon mal gesehen? Ein Pingu steht im Schnee. Kannst das nicht verstehen? Dann mach's doch einfach nach. Els affons emprendan all'entschatta da insomma ina ga saver star e semuentar cun skis, quei che vegn trenau cun differents giugs. Super, dann tun wir da auf die andere Warte, ist gut? Tun wir noch ein bisschen stoßen? Yes. Jetzt kannst du High Five geben. Ja, sehr gut. Zeitungslesen, Zeitungslesen, stopp. Zeitungslesen, Zeitungslesen, stopp. Lena ha in bien sentiment pels affons ed jeu sentel ch'ella ha plascher da luvrar cun quels pignets. Oh oh! Das weiß ich. Schau mal, soll ich sie machen? Io crei che halt forse ins tüchescha be sch'ins tratga eu las vegnir scolasta skis aber ti te luvura sai cun schi pigns uffants. Ti vezas adina mo halt sche tu halt propi usche cool cun skis e quai halt pli pauc. Ed è quai s'auda tiel job da Lena. Mira ch'els affons survegnan da magliar e da beiber e ch'els hagien cauld. Ei ein tec sco en ina canorta d'affons. Sehr gut. Kannst du jetzt die Beine noch ein bisschen mehr auseinander schieben? Schau mal. Genau, die Füße ein bisschen mehr auseinander. Super. Noch ein bisschen größere Füße machen. Und jetzt gehen wir noch ein bisschen schneller. Wow. Oh, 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 Per tot il svilup ch'els affons fan, s'auda magari è ina carambolage. Oh oh. Jetzt einen Unfall gegeben? So. Noe, ich helfe dir gerade. Noe, warte. So. Liam, du darfst mal rauflaufen. Oh. Uiuiui, muss man da einen Teppich legen? Was ist neu? Du machst. Du darfst vorlaufen und dann vorne Pause machen, ist gut? So. Ich möchte meine Oma. Du willst zu deiner Oma? Hey, deine Oma holt dich sicher ganz bald ab. So. Noe, du kannst da nicht allein runterfahren. Deine Oma kommt sicher bald rauf, dich abholen, ist gut? Du willst runter? Du kannst aber gerade nicht runter. Uschè sco el, dai halt meglier per me oz cau da da cuttai el legher e buc prender schi schi serius ed oz el puspei casa. Einfach fa'l ablenken e lu lura han schon emblidau tge ch'els levan eigentlich far. E sche entscheivan eine bergier, che sai jeu, lura io queta lu sas be fa'l zwingen. Also lura lai es els einfach halt spert esser, mi gidaun, sei lu puspei bien center, lu fan i puspei cun. Schau mal. Du stehst spitz ein bisschen zusammendrücken, ist gut? Und deine Füße ein bisschen rausdrücken. Durant l'jamna ella scola da skis emprend ils affons buca mo dad ir cun skis, mobein era d'enconuscher la Lena. Ella ei pils affons dapli che mo ina scolasta da skis denter biars. Also io ero sehr grad sissom da vevi sin uffant enta ed auters io don ich meine sie han mez scola e pli vegls en vegnir dann dich hallo du sche quai quei è mega bi sche ti vezzi sche che ti has sche schon in dicken Verhältnis cun quels uffants yeah hallo quella era quanto nus en scola lu in dus treis quatter lu sto ogni far rest dals uffants. Al temps sgola duront dar scola da skis. La lecziun digl avonmiezdi ei schon a fin. A mi resta da quella viseta ch'ei va pli pauc per la tecnica dad ir cun skis che da haver ina buna relaziun culs affons. In easy job segir buc. Ie corporalmein fetg dir, perquei ins ha adina puspei d'alzar vinau els. Ed halt era pel tgau fetg stregn, ins sto motivar, motivar, declarar. Quei ei schon aunc stregn ed ins vegn creu toc la sera fetg stauns. Tgi che ei aunc buc staunchels avunda suenter in di da scola da skis, lez sa segidar cheu. Sind Sie bei als Schreddergärte, al parc, els scolasts e las scolastas da skis fan ir, che san luvrar, far antic daners ed ussa sun spagnol. So. Al Schreddergarten ei in pign parc da freestyle sil Sax. Mintga mardis sera dat ei cheu ina night session. Jeu semischeidel denter la glieud e sentel spert che quei cheu ei in cool liug da sentupada suenter in di da lavur. Mintgin quenta quei galera sche in damogn in tric. Ni damogn tgei. Aber quei sut scho es schon ein pau conkurrenza. Quei dat ina iu schon Surselva. Quei i va pel esser ensemen e far quei ensemen la sera vegn geil temps, ni? Elena che haveva oriundamein tema dad esser persula anflau sia clicca. Denter leu giuvna entaupa leu il menader dalla scola da skis. Per me è quei, per me è quei ina, ina super chaussa che è dada. Io avess mai cretü che dat uschè success. Per me è un tot veramente per nies sentir team team building. Quei els entaupan la sera team building hoch dus. Sche dar scola da skis ei in easy job, tier quei ei Linda in clar meini. Ich glaube, die Verantwortung, die du im Job hast, wird oft unterschätzt. Es wird viel mehr so angesehen, ja, ja, ich mache das so ein bisschen in den Ferien. Ich gehe ein bisschen Skischule geben. Aber wenn du dann das erste Mal so wirklich eine Gruppe Kinder alleine übernimmst, also ja, als ich das erste Mal gemacht habe, habe ich dann gemerkt, so, okay, die Eltern geben mir die Kinder, ich bin jetzt 3,5 Stunden oder 2,5 Stunden mit denen unterwegs. Die vertrauen mir, dass nichts passiert. Ja. Das wird unterschätzt. E Mario, in dils iniziants del Schreddergarten, enconosce quels pregiudezis. Mega viele sagen, ja, Jetzt bist du den Winter wieder ein bisschen am Skischule geben und ja, ich meine eben, wir sind jetzt schon, haben jetzt diese Woche schon, sind wir 12 Stunden gut immer unterwegs, mindestens. Und nicht am Pläuscheln oder nur am Saufen in dem Moment. El Schreddergarten, in liug che collegia igl entir team, in liug per la community dils scolasts e las scolastas da skis. E quei fa in bien scolast da skis, esser part d'in team en quel ch'ins sesenta bein e sa sesviluppar vinavon. El secund di anavos alla realitad dalla scola da skis. Trer en calzers, prender ils skis e viaden ella schliat'aura. Jeu crei buc ch'jeu fagess quei job in'entira veta. Mo co ei quei, sche scola da skis ei buc mo per in cuort temps in lifestyle, mobein sche quei s'auda tier tiu mintgadi da lavur? Jeu cumpogna Georgina Berther, ina da geniv persunas patentadas. Ella dat schon dapi varga 30 onns scola da skis. Laura ei oz buc grad quei ch'ins giavischa per ir sin skis. Also sche stuess vus dar la scola da skis, lu mass jeu buc sin quell'aura cheu. Aber schei sto halt. Ja. Aber è schon pli bi, sche bial'aura, aber quei sa ei buc esser adina, ja. Georgina lavura sper dar scola da skis sin siu bein puril. Al fevrer ed entschatta mars dat ella scola da skis. Mintga damaun s'entaupa il team ell'ustreia da Caischavedra sin in café. Entgins dad els dattan mo ina duas jamnas, auters in'entira sesiun, e lu datti aunc ils veterans che dattan scola da skis gia dapi biars onns. Co miras ti sin quella glieud che fa quei mo e ti che speras per plausch? Na, quei è quei è fetg impurtont che nus vein quellas glieud, perquei nus essan buca aschi bia patetadas cheu e senza quels massi buc. E quels han gie è fan gie cuors, Einführungskurs e schia. Quels ein fetg buns, quels fan quei veramein bien. Daco dattas ti propi scola da skis? Tgei ei quei che pertgei brigias ti? Cur ch'ins quei en romontsch. Jeu fetsch einfach mo mega bugen ir culs skis. E sch'jeu vegn si ei quei lu vas giu cun buna luna e quei ei per mei impurtont. Scho che fagess quei uschi ditg. Ir cun skis fa buna luna. Perquei vegn Georgina da far quella lavur schon aschi ditg ed è da dis da malaura. Soli, guten Morgen. Ciao Lenja. Ist gut? Ha? Gut geschlafen? Quest'jamna dat ella lecziun privatas a Lenia, ina buoba che drova empau dapli attenziun. Ina scolara che ha schon dapi tschun onns. Was macht denn Georgina aus? Sie ist für unsere Tochter einfach sehr geduldig. Sie merkt, was unsere Tochter braucht. Welches Tempo das sie gerne hat oder ist es zu schnell. Sie hat so ein gutes Mittelmaß. Wo wollen wir gehen? Tellerli-Lift war? Gut. Wir gehen mal auf den Bügel, hä? Ins senta che ellas s'enconuschan bein, ina buna basa per emprender enzatgei niev. So, jetzt lernen wir den Walzer. Kannst du hier heben? Gehen wir noch ein bisschen runter, dass wir weg sind von den Leuten. Jetzt weisst du noch wie? Fahr schon um mich herum. Gut, dann lass die Ski retour laufen. Ich ziehe dich. Hey, schau, jetzt sind wir gerade fast rundum gekommen. Hä? Fast, fast. Hoppala. Gehst du da unten durch, Lenja? Das ist der Walzer. Der Schneewalzer, gell? Co metts ti ensemen il program per? Oh, jeu hai buc program. Suenter tons onns fetsch jeu grad tgei che vegn si sil tgau. Aber jeu sai gie tgei che ella fa, less far bugen. Yeah, nus figein quei in tic spielerisch. E senza plan fix sa Georgina exact quei che mintga scolar e scolara drova. Mo era sche quei para da dir tut da sez, ei era ella schon vegnida als cunfins. Nur so. Yeah, ina ga Laax hai jeu era dau ina ga scola da skis. Leu vegn jeu era en la nebla e quei ei stau schon aunc critisch. Ti sas veramein buc pli nua stoi jeu ir. Also yeah. Lu has schon in tic stress cun diesch affons. Quei ei stau aunc heftig. Aber quei ei stau ina scola. E tgei has lu fatg? Ah, lu suenter ei lu vegniu in auter scolast e lu mava suenter quel. Aber eben quei sto esser ruasseivla e mirar e lu magari va la nebla numnamein. Okay. Tschüss Lenja, schönen Nachmittag, gell? Viel Spaß! Jeu mon aunc ina davosa runda cun Georgina ed jeu vi saver. Sepaga dar scola da skis lu era finanzialmein? Sco scolasta da skis patentada fedegia ella 51 francs l'ura duront ina lecziun privata. Alla fin dil meins hagi ella cun siu pensum da 50% entuorn 3,5 francs. Tge manegias ti da quella paga? Quei ti ei quei ina buna paga? Nein, quei es forsa schon buc grad ina buna paga. E perquei fan ussa buc pli schi biala patenta, perquei ti sas ja buc viver cun quei, ne? Grazia has famiglia va quei buc pli si finanzialmein. Aber per mei è quei è in hobi. Perquei jeu fetsch quei bugen. Duront ch'jeu sun cun mes patratgs aunc vida far quen, sedumond jeu cons dad els cheu che dattan scola da skis aunc en diesch onns. Sicau entaupel puspei Lena cun sia gruppa. Lena, co vai? Bien, aunc pli bia stress perquei che pli biars uffants nu ses mo ina scolasta per gruppa, aber schon bien. Era sch'ils affons ein zacu pli sur sesez, dat ei cheu incaps. Lassen wir ab, ist gut. Sta sin peis e vinavon vai. Und beid zusammen. Und Kurve. Und beid zusammen. Und wieder Kurve. Und beid zusammen. Und Kurve. Oh. Ja. Und parallel. Nicht berühren. Kurve. Il secund di ha muossau. Per dar varga 30 onns scola da skis sto ins veramein esser ina passiunada skiunza, e quei da tutt'aura. Mo schi sempel sei buc. Dar scola da skis sainz mo egl unviern. Finanzialmein ei quei ina sfida. Ei esser scolast da skis in easy job, ina lavur che mintgin sa far? E tgei drovi persuenter? Per anflar quei accumpogna el oz era Riccardo. El metta tut silla carta professiunala ed ei vida far la patenta da scolast da skis. Ist gut. Soll ich anfangen? Il giuven da 24 onns stat a Mustér ed sper la patenta è vida far la scolaziun sco guid da muntogna. Oh, der geht mit der Skischuhe nicht. Ihr kennt das Spiel, oder? Ich gehe da in die Mitte runter. Mal ein Stockzeichen, könnt ihr einzeln kommen. Macht, als wäre es eine Prüfung. Kurz schwingen, schön mit Stockeinsatz. Tönt den Ski nicht umschränzen, sondern tönt schön aufstehen, Zeit lassen, Zeit lassen, dann kommt der Ski von selber. He? Stockeinsatz. Probier aber den Stockeinsatz nicht so zu machen, sondern einfach nur aus dem Handgelenk. He? Zack, zack. Ist gut. Sonst ist wirklich gut. Gutes Tempo, guter Rhythmus. Der Leni ist dort unten, wo die andere Klasse ist. Stock! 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 Riccardo manegia ch'el hagi mai tertgau da dar scola da skis. El hagi buc pazienzia pels affons. Ma ella impressiun ei tut in'autra. Sia finamira seigi esser guid da muntogna. Dalla scola da skis profitescha el denton fetg. Quei in super trenament da scorregar en differentas situaziuns. Yeah, forsa tic pli grevas situaziuns, mintgaton è sche jeu affons, ni quei stos esser vi entuorn forsa in che tema ch'ins sto halt anflar ina sligiaziun e in tec responsabladad ch'ins ha. Schon cun affons els eschens massa sper pista. El enconuscha il territori schon da pign ensi. Igl ir cun skis enzatgei che ha formau el. Nus eran mintga di siceu, mavan dapertut giu da su mintga crap seievan e mavan e fagevan. Co forsa che halt che vegn da pign ensi, quei ei quei ch'ins fa halt simplamain e quei fetsch brutal bugen, quei dat quei dat schi bia a mi. Sch'ins va sper pista ni turas da skis ni da quei, quei tscheives halt en a far quels patratgs neu sei bien da dir co co sas giugar cun ina massa patratgs, sas sco sepiarder en quei ch'ins emblida lu halt bia autras caussas entuorn. Quei buc mo in sport ni quei quei ina veta zaco. Jeu gaudel da tadlar tier Riccardo e sentel siu fiug. El sepiarda ella fascinaziun dils cuolms. Mo quei ei ina historia per in'autra gada. Das ist flach, das ist schön, keine Lawinengefahr, nichts. Okay. Siat meters pli engiu drovi sper la tecnica ina buna purziun motivaziun, sco cheu tier la cuorsa dalla gruppa da Arun. Und was, was ist unser Kom Kommando? Was sagen wir auf drei? Ist gut, ganz laut. Eins, zwei, drei. Six, seven. Vollgas, Ronny. Wir sind super schnell. Wir sind die schnellste Gruppe, Elio. Janik, Vollgas. Juri, bist du bereit? Fokussiert, gell? 3, 2, 1, los! Hopp, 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 hopp! Hopp, Georgi, Vollgas! Arun ei il grond cuntrast da Riccardo. El ei student alla Bassa ed dat mintg'onn dus tochen treis jamnas scola da skis a Mustér. Ei el peia quel cul easy job? Ich sehe mich schon ein bisschen so einer, der dazukommt zu denen, die dem fest da sind, immer wieder. Aber eben, ich, prob, ich habe sicher auch meine anderen Stärken. Mit Kind habe ich es wirklich gerne amix. Und darum sehe ich mich wirklich auch für die unteren Level, die ich jetzt häufig hatte, habe ich amix, also meistens eine gute Bindung können aufbauen. Und das finde ich wirklich ein bisschen, nicht nur als Skilehrer, sondern auch als Kollege oder sonst irgendwie als, als Hilfe für jemanden, weil es ist nicht nur da, jetzt bei diesem Alter ist sicher nicht nur, nicht nur Ski, Skilehren fahren, sondern auch eben, dass sie eine gute Zeit haben, gute Erinnerungen an die Skiferien oder so haben. Eigentlich eine gute Zeit schaffen für die Kinder. Saver bein cun skis sco Riccardo ei ina caussa. Saver entuorn bein cun carstgauns ei grad aschi impurtont. Arun e Riccardo muossan ch'il job ha biaras fatschas. Ei drova mintgin cun sia motivaziun ed expertisa. Aschia ins sa lu aunc mantener la buna luna da malaura, vala quei ina massa. Danke vielmals. Gruppe von Nicolan. Miu film va plaunsiu a fin ed ascheia è l'jamna sin skis. Alla cuorsa finala dils pli pigns drovi aunc inaga engaschi da tuts. Sie haben dann entschieden, wir machen aus dieser Gruppe alles gewinnen. Lena mira anavos sin ina biala jamna cun sia gruppa. E sils muments cul team. Nus essan in mega cool team. Quei tiu, nus essan tuts cheu u bugen ensemen, nus vegnin tuts u bugen, nus figein ei tuts u bugen. Yeah, tgi selegra adina mega sche ussa grad sche dat events, nua ch'ins sevesa puspei in l'auter. Mega cool. Jeu hai vuliu anflar ora sche dar scola da skis ei in easy job, enzatgei che mintgin sa far. Ed ussa sai jeu dir, gie, in tec scola da skis sa propi mintgin dar. Aber ei drova aunc bia dapli. Ei drova els curaschus sco Lena, che ughegian da far ina nova experientscha senza saver exact tgei che spetga els. Ei drova els students sco Arun che vegnan cun energia e che dattan vinavon il sentiment da vacanzas als affons. A lu drovi aunc quels che vivan sils skis, sco Riccardo o Georgina, che dattan vinavon la fascinaziun dad ir cun skis. Dar scola da skis ei oravontut era lavur da team che viva da mintgin e mintgina che contribuescha sia atgna personalitad.